bwino ayi. Ine ndimalingalira kuti ndimotani imene fe tingakulisire business yathu kuti ino tizipeza ndalama zambiri. Bwanji kale transformer. Chichitika chani? Iwe ukuziwa generator ili ngati transformer. Tanthauzo zimenezo. Chabuno generator imabweresa kuwala komanso transformer imabweresanso kuwala. Ndeno iwe ndo wabwino pokoza ma generator ndipo ine ndikukhulupirira kuchoka pasi pa mtima wanga ungatokoza transformer iwe. Amwe nene sinemazikhulupirira ndekha kuzikhulupirira ndiye chikulu kwambiri. Kali ine ndikukhulupirira china chake ungatupanga. Chabuno dikira nkuza nyina yake kodono kuziwa muzu umene tinayandikana nawo ife mbali yakumene kwawo santo. Mesa kuna transformer yakufa kumene kuja iyo omwe nakhalapo nthawi yayitali pakadali pano simesa igwira ntchito. Ukuziwa chimene chinachitika anthu ankafuna anepa ndipo anapita kwauza kuti akoze transformer ndeno anepa anangopita kongogwiragwirapo basi kenako anangoganiza kuti ayambe kutolera kona ndi kona ndipo anasonkhanitsa ndalama zochuluka kwambiri kuti no angokoza transformer yo basi. Ndalama zonsezo kwa munthu mmodzi basi. Ndendenje fojera nangu achosera. Ndene taona tangolinga lero nyebu zimenezo zitakhala kuti ndiza zitakhala zatu. Zefe tonse anthu awiri. Ndeno china chake ungati upanga iwe. Ndazikhulupirira. Upanga iwe zimenezo. Ndi ntchito yaying'ono. Ya ndi choncho. Zonse zamagesi basi. Pamakhala fuse plug ndi zina zambiri amwene. Aya ndizoona damwene. Kumano ablo kumana mwene ndikufunikira phone yanu eti ndisekizeze pa YouTube kuti ndimvesese. Iya ndimakhala ndikuza diwe. Ndodziwa solution. Mongonjezera tikuyenda tipulinte mapepala kuti no anthu ambiri ayizindikire machangu business yathu iyi. Ukumvesesa? Kulondola. Kumano tizipanga bwanji maka transform